dihamu amang buru nami kami rodison hula-hula si tanggang pasahaton adat iman nang sormatua dia mengburu nami nata pa aduk-aduk apala ditikyon ada ton di pasat kami na pinukan na pungtas jolo-jolo tubuh don na mengburu jala akai se namang yuton aka ajar saya denggadung oluna pasapasonnya mata di bata hula-hula ma pasahaton ulos tutup batang na perjulu paduahon ulos sampai tua on pasaton nami mon buru nami ada naburu ibigay naburu do kan mole ate alai pertodion na sesuai kata itu hatta berpikir jadi emang buru sonari pasaton nami ma ulos tutup batang tua mangburu labatan na disi tutup masude akadat sepasatom mutu hami aka hula-hula mamang boru hatanis tua-tua dok konon tadi ulos tutup bonga temon tomang boru saha mamang boru di siya menamat tadi batang sehat-sehat masudia ka pinoparmo dan tinikaronammo alani pasahama sonari romahami ibotom doa ka paramammo dihuton hami akan maramarangi pinoparnapungta siya persapuan pasahaton ulah sampai tua tu naburu tua mah di naburu hajal maun hagabeon dohot perhorasan naburu apalagi naburu nami diberi nami si Romaon namanya kemarokan nama naburu las maruham naburu diolo itu hado panggiduang mi marhitetan nyangka ada yang beri Roma pola pengorap-orap tu berpikir eko marhiti hamat edo kita pajumpang tutu hatai da beri kuda da beri nami dongat tubuh nami 10 nate pasatamin non ulo sampai tua kuna boru bari talas nyari las ni roha ma bigon nami ari mersugo no boru so nakin hatani tulang na baho bagi-bagi arsa ni rohai gabiri ngamma teommo berita amma aka hagabiuni berita las ni roha makin subur lah akalas ni roha pasaton ni tuhai pasaton nami matuho ulos sampai tua so nahtan tua-tua si titi masih gepa golang-golang pengarahuna malotong songonampe ulos sampai tua di pasatan na boru las maroham las mal dang tontim na boru pasat gang ulos tutung na boru ulos sampai tua dong unang si majujung na ibabara na ido Pol kita si majujung na Mabeda. Ito. Ang pili ito.